Manipur Top Channel की Meetei की मरोइबी इपाउसिंग मैम थमजरी तोान मीडिया रिपोर्टिंग मैम थमजरी CM Biren resign तौख्रब मतुंग अनौबा लुचिंगबा पुथोकपा ngamdri February 12 फाउब Assembly समन तौद्रबदी PR लाकपगी फिबमदा लेरे Chief Minister N Biren Manipur की Governor Ajay Kumar Balada माकी resignation की सिरोल पिसिनख्रब मतुंग हौजुक फाउबगी ओइना BJP MLA सिंगी मरक्ता यासिनबा लुचिंगबा पुथोकपा ngamdri Indian Constitution की Article 356 की मतुंगिना Assembly Session था तरुक की मनुंगदा कौदबा तारबदी मसा मतोमदा President rule लाकपगी फिबमदा लेरी हौजुक लेरी तरानिथोई सुबह Manipur Legislative Assembly की तरुक सुबह सेशन अदु ममांग सही इंग्लिश इंगनिगा कुनगमरी की August तरागनिथोई दा एजोन तौकीबना तंगाई फदना था सिगी तरागनिथोई फावगी मनुंगदा Assembly मिफम असि समन तौगदबने अदुबा हौजुक फाव यासिनबा लुचिंगबा अमा पुथोकपा ngamdabana यामना अरुबा फिबमदा लेरी मसीना मरम ओइरगा पार्टी की सेंट्रल लीडर सिंग याउना लाकदोरिबा पुंग निफुगा निपान सिगी मनुंगदा मणिपुर नत्रगना मणिपुर की वांगबदा बीजेपी की लेजिस्लेचर सिंग ओइबा मिफम अमा पांगथोकलबा याय हैदि चीफ मिनिस्टर एन बिरेन माकी रिजिग्नेशन की सिरोल पिसिनखिबा दुगा मरी लैनना राजभवनदगी थोलखिबा सिरोल अमगी मतुंगिनदि अल्टरनेटिव अरेंजमेंट अमा लाक्त्रिबा फाव एन बिरेन केयरटेकर मिनिस्टर ओइना लैनबा खनख्रे अदुमापो सोर्स अमनदी चीफ मिनिस्टर ना माकी रेजिग्नेशन पेपर अदु पिसिनबा मतमदा माकी मुहुत सिंदोनबा एमएलए सिंगी मरक्ता यसनबा मा पुरक्त्रिबा फावदी सस्पेंशन एनिमेशन दा थमनबा रिकमेंड तौरखि मरम अदुना बीजेपी एमएलए सिंगी मरक्ता मेजॉरिटी ना याब लीडर अमा पुथोकपा ngamdrabadi सेंटर की Meetei की प्रेसिडेंट रूल थमलकपा यारि चीफ मिनिस्टर माकी रेजिग्नेशन अदु हेक पिसिनख्रबा मतुंग ममांगी असेंबली समोन तौबा नोटिस अदु सटनररोय हाइना नोटिफिकेशन थोलख्रबने मरम अदुना सेंटरना मसीगी मतंगदा सबसा वारेप अमा लौद्रि फावबदी एन बिरेन केयरटेकर मिनिस्टर ओइना लेखिगनी ओइरक्लिबा फिबम मसीगी मतंगदा गवर्नरना अथुबरा सेंटर सबसा रिपोर्ट अमा थंबा यारि लोइना एमएलए सिंगी मरक्ता यानबा सीएम अमा पुथोकपा ngamdrabadi प्रेसिडेंट रूल थमलकपा यारि Constitution की Article 356 की मतुंगिनदि पार्लियामेंट की हाउस खुदिमक्ता थानी की मनुंगदा प्रेसिडेंट रूल असि लखोकदबने करिगुम हारिबा मतम असि की मनुंगदा लखोखौदबा तारबदि प्रेसिडेंट रूल अदु मतोमता एक्सपायर ओइरगनि अदुमापु सेंट्रल की सोर्स मतुंगिनदि हौजे हौजिक चथरिबा पार्लियामेंट सेशन असिदा अहेनबा मतम खर लौनबा होनरि बजेट सेशन असि की अहानबा सेशन असि की February 10 फावबा शेड्यूल तौरबसु युमसकस नुमित असि सुटी ओइबा मरमना नुमिननि एजोन तौरबि याहेदि अमरमदा बीजेपी दिगी फंग पाव की लिखुलम की मतुंगिना पार्टी की लुसिंग सिंगना अनौबा चीफ मिनिस्टर अमा येनबा याउदना पुथोकनबा होनरि हौजे हौजिक की ओइना एन बिरेन सिंगाना केयरटेकर चीफ मिनिस्टर ओइना थपक पाइदुना लेरिंगै थबक मरा असिदा चीफ मिनिस्टर बु याबा मसुम यादबना कलनिमक एमएलए सिंग समित पात्रना उनदुना पार्टी मनुंग यसिनबा पुरकनबा कन होनरि हौजु फाबी ओइना मणिपुर प्रेसिडेंट रूल थंबगी थौरांग लेत्रगसु एमएलए सिंग की मरक्ता यसिनबा पुरकपा ngamdragadi प्रेसिडेंट रूल सोइदना थमलखु है मरम असना पार्टी की लुसिंगबा सिंगना मणिपुर की बीजेपी की एमएलए सिंगदा येनबा याउदबा लुसिंगबा मा खल्लु नत्रगदी पीआर सोइदना लाकनि हाइना सेक्शन वा पिख्रे बीजेपी की ओइना एमएलए 53 लैबिगी मनुंगदा तरेट अमदी कोकिजो कम्युनिटी की एमएलए सिंगी अदुबो हाइदिबे एमएलए तरेट असि इंग्लिश सिंगनिगा कुनगु हुमदगी मे हुमदगी मणिपुर कांगलुक इरांग थोलकपे हेक होरकपदगी असेंबली मिफमदा अमुक्त सरुक यादना लाखली लोइदना एमएलए सिंग असिना एन बिरेन लुसिंग स्टेट सरकार की हिरम अमतदा वारी सानबा तौरोय हाइना लाउथोक्तुना लेरि मरासिदा कुकीजौ सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन सिंगी लुसिंग कयाना एन बिरेन सिंहा सिंदोलगा अतोप मैतै की एमएलए अमा सीएम ओइरकपदा कुकीजौ कांगलुमना याब तौरोय अदोमैना कुकीजौ की एमएलए सिंग एन बिरेन फम थादोखरबा मतुंग सुंगसिनदुना मथंग करी करम खुंगतंग लखोटकदगी हाइना खनाबौख्रे इम्फाल बीजेपी की लुसिंग सिंग याउन स्टेट की बीजेपी एमएलए सिंग मिफम पांगथोक्तुना अनौबा लुसिंग अमा खननबा होनबदा हौजिक फावबगी ओइना यानबा पुरकपा ngamdri बेरेन की कैबिनेट मिनिस्टर ओइरिबा युमनाम खेमचान सिंगा नत्रगन असेंबली स्पीकर तेज सैत्रबता अनि की मरक्ता कनाबो लुसिंगबो हेनगदगी हाइबा लैपटॉप ngamdana लेरि खेमचान की ओइनदी आरएसएस न सगोली हाइना फोंदोकनबा लेरि नकल अमरोमना सीएम बेरेन की कैबिनेट मिनिस्टर अमा ओइरंबा थोंगाम बिसोरजिसु अनौबा मिनिस्टर ओइबा याबसिंगी मिंग पन्नबदी यावरि बिसोरजिद सि इंग्लिश सिंगनिगा तराका तरेता बीजेपी न लुसिंगबा सरकार अमा सेम मतमदा बीजेपी के असेंगबा एमएलए मनी हाइ एमएलए अनि माइपाकपी की मनुंगदा ngasi फावबा पार्टी होंगदना लेरिबे एमएलए मनी अतैगिदी कांग्रेस तगी मदी अतोपा पार्टी तगी संक्षलकपा ngakतनी समित पात्र की Meetei की कनाबु सीएम उहेनगदगी हाइबदु सेंटर की लुसिंगबा सिंगदा पिखलबा मतुंग सेंटरना लेबलकपा मतुंग इन अनौबा मिनिस्टर अमा हाबलकपा यारी हाइरेनसु पाउस्टम बखाताना फोंदोरखली
Amaromda CM Biren Pham Thadokraba matung BJP manung nak pak tanaba leite A Sada Devi BJP Manipur Pradesh ki President A Sada Devi ki maike ki Minister nong thomam berena CM oibidi ki Pham Thadokraba matung Manipur ki BJP manung nak pak tanaba leite haidi ningsung mayabadi CM N berena February mapan gi nungthil Governor Ajay Kumar Bala da Pham Thadok ki sirol pisin ki bani Governor na CM ki Pham Thadok ki sirol ayaba pi boloina Anouba Thawrang ma tawdriba phawba caretaker minister oina leina ba khan ki bani Amaramda N Beren gi sarkara mapangam oidiba Naga People's Friends NPF ki hanagi MP Lorho S Forzena Manipur gi laibak to unkhanaba phibam ama lerakliba si state sarkar ningthijana mathau pangthok ngamdabadagini N Beren si matik saba lusingba amani adubu kokizau miyamna makoibu inthok pire haina khanjabani state asita sahi anirom tangdu laitadaba phibam ama lerakpasina jako thorangi thabak kya saun sething pibuga loidana lenga ki mathau pangthokpagi sangsu nomonom gi hantarakli hausu Manipur miyamna pamnari basi ningthijana mathau pangthokpa ngamba state lenga amani hari nakala maramna kukizo community ki apex body ama oidiba kizo council gi makedik N Beren singana Manipur gi minister phamdagi resign tawkibasida kukizo miyamna separate administration ama pibinaba demand tawribasida ahungma karisu lairoi Kogizo miyam ki political solution ama puron haba hona bada miyoi kya punsi mangkre haujikti state asida kanglukyoeba yingthina ba si asuki matik khumang section oikre maram asina kogizo miyam na separate administration ki demand asi phangdriba phawba makhoi gi khongjing hanba tawre haina kogizo council gi wangangloi ginza bolzong na phongdorakli amaramdana koki themna ba Meetei bu usin ohenbiganu sasum Haukiba tha kun hen ba si kuki da hen ba mi sang man mawong da lakli haujiksu kuki ya pa ma thungna ba Manipur elected government ama bu caretaker government o helibra haibasi hangbi abu oiragli haina Socialist Student Union of Manipur sasumna thadorok pa sirol man hai sirol dun makhata na kibda political analyst mayam gi wakhalon yenglagadi makhata na Manipur da asmak BJP gi lengak lai gani Koki na matam sangna digi minister sindong na ba demand tawduno lakhi badu hauzik honglakli ba Manipur gi political condition sida Manipur gi ngam khai kanba ngamgadawri bra haibisi su asabu hangamani Manipur mapung oina Meetei na tungan ba lanpham ahum thengnari leba kanna ba lanpham chief minister sinna ba lanpham amadi lengak thugai na ba lanpham ni Manipur na statehood hek phanglakpadagi ngasi phawbada president rule yaudana lengak pankhiba apun ba sahi nifugmanga gi manung sahi kunthra rom congress na lengak tuna lakhi masigi mathang BJP na hauju phawba sahi teret MPP MSCP amadi Janata Dal na puna sahi taret 0 lengakri CPI na lengak singasida puna sahi taraga tret kumba hena lengak paibi yauraga minister oikhi asuma phibamda yenglaga kupna nainasi haukiba phibam mayamasi yenglaga laibaki phagadaba phirep lepiyu ngasi khaktang yenglaga warep lawus lalakani Koki themna bo hona bada Meetei khaktana khongpham handokpana tungi mirol na soidana warawrakani Koki MLA na yaba lusingba ama khalaktabadi oiheningi haina Socialist Student Unions of Manipur sasungi General Secretary Thiam Vikas Luwan khuyek piduna thadorak pachirol aduna makhata na hairi Atoba pawmana Meetei singna kian khanganbigi video footage thagalakhibadu semjin sajinbani Paulilan Saikot Kendra gi MLA Paulilan haukibna tampaki Meetei singna kihanbigi video ama social media ra thadorakli basi MLA si gi makeidi gi semjin sanjin ma video ni makamari laina di haina singdorakli Manipur thokliba kanglu kirang asida makusu singsinduna victim ama ohenbirairi social media platform X thadorakpa video sida kuki kanglu ki MLA sina Meetei londa Meetei singna kihanbigi warol ama phongdokli aduba video si tongana khonjal hapsinduna kuki MLA sina masil lengbaga manhalaga semjin video gani Maramdi video sida wire haiba news website ama ki logo yauri maram asina video si Paulilan hauki ki mingsa thiana na bohona boygani mawangna wire da pikibi interview ama laktolaga audio hapsin boygani haukip ki matungina maki masak utna thadorakliba video sida kuki gi lusingbas singamadi civil society organization kia yamna toina minister N Berena Meetei singu kuki tribe ka yingthina hananaba lana lamjing megi thabak tawi haina toina phongdokpu wafam yauri hiram sida Paulilan gi Meetei gi mahaki video sisinaraga semjin sajin propaganda ma sandorakpa si akan mamong na kanem tawi hana de video si yengwada artificial intelligence sizinaraga sembra haina khalubane dubo munna tabadadi AI yaudi miyo emana mak saraga audio hapsin bani haibadu khangladi
अमरोमदना CM resign तौख्रबा matung Valley area da security ki phibam hanadagi hena kankhatankhre Chief Minister N Biren resign taukraba matung emergency and crisis management gi saruk ama oina Manipur gi Valley gi mafamsing da security gi section tharong hanadagi hena kankhatankhre Central Force ki kihanba force sing deploy taukhre hena senior police officer amana phongdorakli mana makhata na hai khibere Chief Minister N Biren resign taukraba matung khudaki oina hingsa gi thawdok sing thokpa gi paulaiti adubo protest na singba khongjang sing cha tharakpa yabi go ithokpa lei state asida hanadagi hauna ahenba force sing leibana haujuk lairiba sigi mathakta ahenba Central Armed Police Force ki mathau tadi haujuk deploy toriba force sing sida drone hand jammer yauna ahenba kusu khulai ka yauri security gi measure gi saruk ama oina bulletproof vehicle sing su deploy tawre haiden su paus na makhata na su phungdorakli ngasinu widaw waram phong ki batungan tungan ba Manipuri si phong singdagi maroi bi ipaw sing myam na thamjari ahanmada Andaman and Nicobar thijin khongcha satna ba sem saduna leiri Manipur gi ngam khai ngak na ba Manipur kanana ba gi damakta athaubi kiyama loi thaki ba mafam Andaman and Nicobar satli ba sei si gi August 12 da Patriotic Writers Forum Manipur na thijin khongcha satna ba sem saduna leiri haina Patriotic Writers Forum Manipur gi General Secretary Rakesh Naurem na phong dokre Wapam asing Manipur Press Cup ki Lauktak Hall pangthokiba Patriotic Writers Forum Manipur ki Annual General Body Meeting amadi Taragatare Suba Foundation Day ki numit kamari lainana phongtokibani magna makha taradun hai Assam ki Hozai da Patriotic Writers Forum Manipur amadi Manipur Women's Literary and Cultural Organization Hozai ki kusamnaduna Hozai ki Nanapur amadi Govindpur Lamyan Bihizam Irabor amadi Nupilan ki Mitam Kinmangamki Hozai the Kinbangam Kibanopi Langi statue Shina Ahanba statue Amas Odibani Matang say English and Kungataruki Foundation De Nanganaba Patriotic Writers Forum the Tripura Meetei Ihan Hana Kundaki Mapam Mikili Para Ngasina Sabagan Haina Sabaga Oina Lady Mapam Sida Historical Site Am Oina Batungi Mirona Meetei Kundaramba Mapam Amani Kangna Bigidamakta Memorial Stone ama kinana Tripura da leiba Meetei community amadi CSO sing kusamnaduna forum asina honaraga naiki amaromdana Congress Party na Anouba Luchingba amagi makhada miyam gi khanba lenga ama lehenba pami kaisa mega sandra Chief Minister Nongthombam Beren Singha na ngarang Manipur gi Governor Ajay Kumar Balada maang Chief Minister phamdigi resignation pishinkraba tungda irang mayuk nariba State asida Anouba Luchingba amagi makhada miyam gi khan afaba lenga ama lehenba pami haina media interview ama phongdokre Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi President K Megasandra na makhatar duna hai Chief Minister oiramba N Birena maki resignation pishinkrabasu Anouba Luchingba amagi makhada miyam gi khanba afaba lenga ama lehenduna haujik thoklibi irang asi akhanaba miyeng sangduna tung koiba waroisan ama purak hanba pami State asi animated suspension natragana president rule thamba pamdi aduga central government asinasu people's representative singbu ikai khumnaba ulaningi haina phongdokhi Chief Minister N Birena resign tawkhibegi maramda palladun hai Manipur gi miyam namadi maki makhada leiribi MLA amadi minister kharana phawba maki administration asida apian ba poknadre amadi CM Birena thajaba thamlakthabadegi maakna Manipur gi governor ngarang maki resignation paper submit taukiba oiramba hai CM Biren gi matam sangna fail oiraba administration asi yengluragadi mak mangjunna resign tofam thoklabani hain su phongdokhi magna hai Congress Party na sathagani toramba Manipur Legislative Assembly miphamasida CM Biren gi mathakta no confidence motion thangatkani haina tauramba asida CM Biren masana maithiragani khanduna mamai ngaksana bigidamak mangjunna ngarang numidang oiram Rajbhavan na satuna Manipur gi Governor Ajay Kumar Balada resignation letter pishin kibani haina lawbai Chief Minister Biren gi administration failure sina maram oiraga state asida English ngani ga kunga humdagi me humdagi hauduna ngasi phawba lab tribi irang sina kangkhong sehali santi hanjalak pangamdri miyai sa kya gi punsi loikre miyai lising khumpu hena relief camp singda saidang dru lehali amaromda ngasidagi hauduna sathagani toramba Manipur Legislative Assembly ki session Chief Minister N Birena
resignation pisinkhibana maram oiraga governor na kauramba assembly session asi nauna amuk governor na order ama thoktuna null and void lakthokhtuna session asi cancel tawkhre dubo athuba matamna state asi gi Anouba Luchingba ma khanduna Anouba lenga ama lakpa congress na pami state asi the intimated suspension natragana president rule PR thamba pamdi haikina su pawus da makhatari Amaramdana Manipuri masa amadigi khulai sing phari Tripura gi Khawai district ki manung sena laiba Singi Serada security agency singamadi custom division ki apun batti mamana ngarang numidang Manipuri masa amadigi aini kaina Bangladesh tomna pushina na bo honaramba khulai singa kona na phare hari Tripura police ki pawma ki matung ina hai Agartala custom division na akakna ba pawma phangmadigi narcotics amasung khusu khulai sing transboundary trafficking tawbada yawba gang member oiba Manipur masa ama khulai sing puduna Guwahati dagi Agartala tamna train da lakpa ki information leiba maramna singna bamiyoi khara gi matung ina na bo honakhibani ngarang numidang Khawai district ki border post Singi Serada hairiba Manipur masasina Bangladesh border lansina na bohona ringaida phabangam kibanaki mangondagi Russians US amasum Indian saba .32 mm gi pistol mariga kolna .92 mm gi live round samaga yankai fakat bangki loinana maki mathata custom act 1962 panduna sib judicial magistrate Khawai puthokla matung investigation sa tabaw khreari Amaramdana Moirang Kampu awang lekai de sakang dabasing na nupa masama kaplamli amana sining siti hinghauri sakang dabasing na nupa masama nungmay na kaplamli amana sining siti hinghauri police tagi phangwa paw da thawdo asi ngasi numiyungba pung taragani thui makhai taba matamda Imphal East District ki Porompat Police Station ki manung sena leiba Moirang Kampu awang lekai de thokibani Laibak thibu thawdo dur laikhidraba nupa masadu laikai adumakta digi laisram malem nganba allies thoinaw sei taragani pan apokpa laikhidraba laisram ibom sakhawi laikhidraba malem nganba maki mamanaba sinam zek kauba amaga sak toklaba matung telepati da leiba online gi dukan amadi pochai khara laigani haiduna FZ motorcycle ama malem nganba na thawduna thokibani lambi da amuba masugi swift car amadigi miyoi mari na makoibu Khamlaba matung amar kauba yawbra hangbaga loinana makoina yawdi hairabasu malem nganba bu phanana bu honabadagi nakal ani da muknabadagi sakangna singa duna nongmaina kaplamani sinam jeksu makoina kapna bu honabada nongoi maru sapkhibadagi inthoklamlaga sien khibane hari laikhidraba malem nganba apokpa laikhidaba sahi phadri sunomdun imung manugi leita laira da mating pangduna leibani kanana kari maram gi damuk makpu nongmaina kaplam libano haiba khang ngamdri thawdok thokpamna police ki makok thongba sing laktunu yingsinkhre laikhidraba malem nganba gi haksang adu postmortem gi dama jenim smoke ta thamkhre hari Amaramdana nuclear weapon sing asi atopa leibaka mantiknaba ti North Korean President Kim Jong Un USA na singba nongpok leibak singa Russia ga mukna ringa emadi West Asia da thokliba crisis asina malemda leiba nuclear weapon singa si lanphamna sizinaraklakatra haibigi mi pai pokna ringa ngasi North Korea gi supreme leader Kim Jong Un na Koreans Peninsula da nongsup leibak singna khut thingzilakpadagi leiriba tension asi apabanati haiduna North Korea da leiriba nuclear weapon sing sijinabigi atopa leibak singa mantikna duna kihanaraga khongpham handoknabagi damak thambanati haina phongdokre wafam asi Korean Peninsula da leiriba tension asigi matangda United States na tension asi North Korea bu mapung phana denuclearization tawraba matamda phagadabani haina phongdokibu wafam gi pakum oina Kim Jong Un na pirakhibani Kim Jong Un hai North Korea gi nuclear weapon singi tawbu ngamba adu nongsup leibak singna taraina lawbu somloi North Korea da leiriba nuclear weapon sing karigum atopa leibak na North Korea da landana po honarakpa natragana leiba asigi sovereignty amadi miyamgi ningtamba sogolakpa tarabadi North Korea na Sizinabada singnaba leiti haikina su pauks da phongdokli Amaramdana paunikol pauksi digi lakhosaraga en berena siam pham thadokraba matung security gi akanba section tharang lakholi Seminista en berena siam pham thadokraba matung asi Imphal gi maru oiba mapham karada security gi akanba section tharang lakholi maru oina Kangla gi nungsup thangba gate Central Force gi mini machine gun MMG puba gari phawba sisinaduna masing yamlaba Central Force na ngakseli Siam pham thadokibadigi ngasidigi haugani haina tawramba Manipur Legislative Assembly gi budget session pangthoklaroi haina Manipur gi Governor Ajay Kumar Bala na ngarang si thokrabasu
assembly complex ki akoibada security force na akanba section tharak lokali state asida honglakliba politics ki saktam asida pamdaba thaudok tholakpa yabana section tharang asi lokhalibra haiba wafam lakli CM Berena pham thadokraba matung karama mihuna pham asi pairakadagi haiba langtaknaba ponari adumoinama hauju phawgi oinadi PR thambagi wafam leitabaga loinana Anouba minister hapnaba khangalakpa leitri haina BJP Manipur Pradesh ki president A Sardana phongdokhiba leikrabani Atopa paumana February 13 da Anouba minister ama wasak lauraba yana leire se minister N Berena pham thadokraba matungda kanana se minister oigadagi haiduna sarangnaba ama thoklingi serasida center gi Luchingba singna BJP ki MLA sing Delhi da laknaba khangalakre hairi National media da piba report ama ki matungina Manipur gi Anouba minister ama khananaba gi damak akhanaba mifam ama thasi gi taragani thoida pangthoklaba matung mathang numit thasi gi taragumdoi da Anouba minister ama wasak lauraba yana leire mifam pangthoknaba BJP gi MLA sing asida Kuki MLA tarasu saruk yagadra yaroidra haibagi sap saba pau phangba ngamdri nakala marom da Anouba minister ama khalakpa matamda hanagi minister N Berenga yanaba MLA amabu Anouba minister oina soidana khallaba yabagi thajaba sauna mami tari hanisu pawsta makhatana phongdorakli Tendang asum na meyam na thamjaram ge duga hausi ko ina di meyam paw sumatang se lusinjarage masum meyam pun makhataba Anouba update ngai minasi